Kim hiam? Khai le, biakinn sung zuan unla, biakpiaknate kipan ni ei, tunnate la ciat ni ei. Tuni Topa hunpha ngahsaknate hangin ah i hih theih bangin mapangin ah phatna late sakhawmin le Mission News te pulakin Sabbath School lesson te kikum khawmin kihansawnate a banbanin nei to nuam hang. A masa in la zang nop mahmah khat i ngai ding a, tak hi ciang a Mission News pulakna le lesson, Sabbath School lesson te zom to ding hi hang. Pawlpi mite i omna tek panin na phone uh na hong unla, online na hong unla, Malaysia gam a kipan leitung mun tuamtuam khempeuh in ah hih ZAC biakinn panin i pulak Topa kammalte min phatna late na ngaihsak un ci-in ah Jesu min tawh khatvei kizawn kik hang ei. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa thukhen ni hong tung ta e, a vangliatnate kammal gen zo lo, kumpi tokhomte hong kigualin, laibute phenin thukhen kipan ta. A nak a sulte khempeuh in zong thukhenna mai-ah kipulak ding a, Jesu bangmah lo a, a kilte in thukhenna mai-ah dingcia ding uh hi. Topa thukhen ni hong tung ta e, minam khempeuhte hong kigual uh a, vanglian Topa mai-ah kiciamteh bang, gamtatna bangbang kipulak ding hi. A nak a sulte khempeuh in zong thukhenna mai-ah kipulak ding a, Jesu bangmah lo a, a kilte in thukhenna mai-ah dingcia ding uh hi. Lawmhua ngaihsun dih vua, a hun om lai, hehpihna kong a kikhak ma-in, na mawhna teng tawh Topa zuan vua, mawhmaina kicing hong pia ding hi. A nak a sulte khempeuh in zong thukhenna mai-ah kipulak ding a, Jesu bangmah lo a, a kilte in thukhenna mai-ah dingcia ding uh hi. A nak a sulte khempeuh in zong thukhenna mai-ah kipulak ding a, Jesu bangmah lo a, a kilte in thukhenna mai-ah dingcia ding uh hi. Hello, khai le Happy Sabbath ci-in ah khatvei kinohsiat kik dih nei guai. Kikhop bang sawt, kikhop lo bang sawt kei ta in ah, Sabbath ni bang mangngilh tampi tak bang om kha ni mate. Tuni pen Sabbath ni bekte live kikhah lo in ah, a ni tuamtuam khawng zong kikhah theih manin ah, tuni in ah i tel kei khak leh tuni pen Sabbath ni mah hi ci-a masa in ah hong gen nuam ing. May kha 16 ni hi inah, hih tuni a i zak ding gamdang tangthu pen Finland gama thupiang hi inah, a min pen ahih leh Riitta Liisa Peltonen cih min hi inah, a thulu bang hiam cih leh Pasian um lo khat inah Jesu thu hawmsawn cih thulu hi. Hih a thulu i ngaihsut ciang inah a hi thei lo ding thu tawh kibangsa ing. Bang hang hiam cih leh Pasian um lo khat in Jesu thu hawmsawn cih pen mate, a haksa a hi thei lo ding khat inah mihingte lam pan a kingaihsun kha ding hi. Ahi zong inah tuni inah hih Finland gama thupiangte a man tak bek man inah tuate a hih theih zia kihawmsawn nuam hi hang. Hih Finland gama ahih leh, milip pen awn nga le a lang bang om inah, tua laka Seventh Day Adventist 4800 tak om vetvat maw. Mi awn nga le a lang val laka Seventh Day Adventist 4800 tak om inah, tua laka khatvei Adventist Pelkiu biakinn a cihna khatah, ei pawl biakinn khatah, tua mi a kikhawm dingte meigong tagah ta ding zong inah, cimawh ta ding zong inah, biakinn ah amau an khawng huan zel in tua bang inah mi cimawh ta dingin an pen hong piakhia zel uh hi. Tua le ni khat tua bangah om laitak unah Esko a kici khat pute kum 63 khat biakinn ah hong pai inah, hih amah le amah kisuangtak inah kuamah dot lohpi inah, hih ante kei a ding hi kei, ka lawm ta ding hi ci inah mohte sate zong inah ama i deihzah hong la gawp hi. Tua le hih Riitta Liisa inah amah pen an huan bupipa ci ni inah, an huan makai lam hi inah, aman zong lamdangsa, bang hang hih pa inah hih bang inah kikhawm la kikhawm ngei lo a, mi mawkmawk khat inah bang hang hih ante hong la hiam ci inah ngaihsun inah a lungsimah hong en giugiau hi ci. Tua le aman zong pawlkhat sung tua dan a tua putekpa inah hong lak zel ciang lamdangsa inah tua putekpa pen a mit hong en gega hi. Ahi zong inah tua putekpa ahih leh zu nak nek lua ta ahih man inah a sung a gilpi hoih nawn lo maw, a sin pen hoih nawn lo inah, ahi zong inah a mitte, a mit hah dante a et ciang inah migit melsa ahih man inah, tua an siapa maw, Riitta Liisa inah hong hopih inah, "Pu aw, nang Khristian na hiam?" ci inah hong dot ciang inah putekpa inah zahpih kawm pen inah, "Ha ha," ci inah, "Kei pen Khristian hi lo hi. Thu um lo mi, kei pen bang ci diam a te, neu lai mi kizahpih ciang inah i dawn dan inah kei pen pawl lo pawl hing ci inah, pawlpi nei keng kei, pawlte hi keng, Pasian um lo hing ci inah, hong nuihsan kawm inah hong dawng veivai hi ci. Tua le amah zong Riitta Liisa inah lamdangsa inah, bang hanga hih thu um lo mi khat in hih biakinn ah hih bang inah hong om hiam ci inah, ama ding la hi lo mi a ding an le ante tun ci inah lamdangsa inah ama i gamtat zia teng hong en suksuk hi. Tua le a mai kal kik ciang inah hih Esko in zong pai leuleu inah ante hong la zel. Aman zong, "Hih ante pen kei a ding hi lo hi, ka lawm Krista kici le Pale kici nupate a ding hi," ci inah aman zong hong gen hi. Tua le aman, Riitta Liisa inah hihte nupa i tangthu pen hong kanto inah, a kanto ciang inah hihte nupa ahih leh amau pen tembaw bawlna mun khat ah hih sing inn lamna tawh maw, sikang tungkhuhte tawh kivak hi inah company a lian mahmah khat nei hi inah, tua company pan inah sipuai nak kiat lua ahih man inah amau nupa pen bangmah nei lo inah a lung uh a kiat mahmah laitak na hi cih pen hih Riitta Liisa inah hong phawkkhia hi. Tua ciang inah hih Riitta Liisa te nupa amau tua sipuai a kiatna hang inah a lungsim uh seihpiat gawp inah a lungkiat mahmahna uh Riitta Liisa inah muh ciang inah, "No bang hang hiam ci na hiam?" ci inah thu teng dong inah, hihte nupa inah, Krista te nupa inah zu pen nek sak tang ne inah a nupa uh inah hong seihpiat gawp uh hi. Tua le a sawt lo inah hih Esko pen amah a it mahmah hi mate, a ui inah hong sihsan hi. Hong sihsan ciang inah amah zong a lungkham lua, na sa lua inah hih Krista te nupa kiangah hong hawh inah amah guak om thei lo inah Krista te nupa tawh hong omkhawm uh hi. Tua ciang inah ni khat, nitak khat, tua bang inah Esko inah biakinn ah pai zel inah ante hong la inah an na nek khop uh ciang inah thu hong ngen hi ci hi, thu um lo mipa inah. Esko inah thu hong ngen, an nek ding ciang thu hong ngen. Krista te nupa muh ciang lamdang sa lua. "Bang hang nang cikmah la thu ngen ngei lo? Tuni penpen bang hang inah thu hong ngen na hi hiam? Pasian um lo mi khat in bang hang inah thu ngen na hi hiam?" ci inah hong dot ciang inah, hih Esko inah hong nuihsan inah bangmah hong dawng lo hi. Tua le tuate nupa inah hih Esko i nuntakna teng hong en toto inah ama i gamtat ziate a muh ciang inah a lungsim uh hong lawng kha mahmah hi. Tua le amau zong hih pa bang hang inah thu um lo khat in ah hih bangin ah thu ngen hiam ci-in ah gamtatna teng amau zong tua biakinn ah, Adventist biakinn ah ante la dingin ah hih Esko hong zui uh hi. A nupa un ah hong pai in ah hong zui uh ciangin ah tua bang a kikhawm zel ahi a muh, a gamtatnate a muh ciangin ah hihte nupa zong Adventist pawlpi ah hong lunglut in ah hihte a gamtat hoih mawkmawk, hoih mawk mah ve ci-in ah a nupa vua kikhop khawng hong lawp in ah tua le Sabbath khat hong kikhawm un ah amau zong tua kikhopna ah phatna late khawng za ahih manin a lungsim uh lawng lua ahih manin ah hong kikhawm to zel in ah a sawtna ciangin ah hih Krista pen hong kituiphum hi. Hong kituiphum ciangin ah tua khit a sawt lo in ah Esko pen hong sihsan hi. 2017 kum in ah Esko in hong sihsan ta hi. Hih a zi Krista tui kiphum Pasian um a cih hih Pali in ah a zi pianthakna muh ciang aman zong a lungsim ah lawng kha in ah kei zong Jesu kiangah ki-ap ning ci-in ah hih Adventist pawlpi ah a nupa uh hong ki-ap uh hi ci. Hih Pali in ahih leh tu in ah thu um upna a cih taktak pen ka mu taktak ta hi ci-in ah a lungdam in ah a nih vua nupa un ah thu hong kikum khawm un ah biakpiakna teng lawp in ah Sabbath ni teng kikhawp ut ciangin ah mite sangin tung baih zaw in ah amau nupa in ah kikhopna pen nuam hong sa semsem uh hi. Tua le sawt lo in amau zong hih biakinn ah tua Lita Lisa dan in ah amau zong hih an huan lam ah maw tavuan kipiakkhiatna hong la in ah ko zong an huan nung ci-in a nupa un ah an hong huan khawm uh hi. Tua le amau zong hih bangin ah an huan khawm to in ah kipiakkhiatna tawh meigong tagah ta ding in ah an pen hong huan uh hi. Tua kawmkawm in ah khatvei hih Pali pen an huan laitakin ah an buk ah hong si mawk hi ci. A zi zong zingsang pai ciangin ah a et leh a lawmpa a si a muh ciangin ah amau zong na sa lun lamdang sa in ah ahi zongin ah sisa bangmah kici thei nawn lo ahih manin ah amau pawlpi mite tawh hih tua ni mah in ah Pali pen hong vui pah uh hi. Tua khit ciangin ah hih Pali a sih laitakin ah kum 51 pha hi. A zi ahih leh kum 40 pha panin ah tua bang teng tawh a zi hong nungta to in ah biakinn ah ama nasep hong zom kik to zel in ah kum 5 sung hih bangin ah meigong tagah ta ding, cimawh ta ding an a huanna sungah mi 10 bangin ah hih Krista hangin ah mate Adventist upna pen hong um in ah piangthakin ah tui hong kiphum uh hi. Hih tui kiphum pen a muh ciangin ah hih dena mate Lita Lisa in ah an huanpipa in ah lamdang sa lua in ah bang hangin ah hihte Esko ah Pasian thu um lo hi a, aman ah hihte hong tun in ah tu-in ah amau hangah mi 10 bang kituiphum ci-in ah a lung lah dam, a lungdamna hangin ah Pasian min phat ahi zongin ah hih Esko i nuntakna pen a ngaihsut ciangin ah lamdang sa in ah amah pen tua tawh hong buai hi. Tua zawh sawt khit ciangin ah bang hangin ah Pasian um lo khat in ah a lawmte Khrist kiang hong tunpih ahi hiam ci-in ah aman zong hong lungngaingai in ah ahi zongin ah Pasian i nasepna pen lamdang hong sa zel hi ci. Aman zong a tawpna hanthotna khat hong nei in ah hih Pasian Esko a um lo, Pasian thu a um lo Esko in ah thu um lo mi hih zah Jesu kiangah hong tun ahih leh ei Pasian thu um Adventist te in ah bang hangin ah Pasian kiangah mite tun lo ding hiam, khamangthang man thei lo ding hiam ci-in ah amah le mah dotna hong kinei in ah mite tungah hong gen hi. Tuni-in ah i gamdang tangthu zak ding tua teng hi in ah hih i gamdang tangthu i zak ciang mate Pasian um lo mi khat in ah Jesu kiang tun ci i ngaihsut ciangin ah ei thu um Adventist mi khat in ah mi bangzah Pasian thu um lo kiang i tun hiam mate, Pasian Jesu thei nai lote bangzah tan tun tut theih ding lampi nei i hiam cih pen tuni-in ah hih thu um lo mi khat tungtawnin ah kimu thei hi. Thu um lo mi khat in hih bangin ah Adventist kiang, Adventist pawlpi ah mate Pasian thuman ah mi 10 bang tun ahih leh ei Adventist sung pan a khangkhiate in ah mi tampi tak i tut zawh kang ding pen kilawm ahih manin ah tuni-in ah hih i zak thu tungtawnin eite in zong thalai in ah i nuntakna Pasian a dingin ah mapang khawm thei dingin ah i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia suk ta hen. Tu-in ah lesson hun tawh a zom suak hi pah ni. Happy Sabbath, pawlpi mite. Pawlpi mite, i biakinn panin ah hong kigal hopih thei bekin ah, inn phualzang ah hong kisik thei lo, maitang kimun ah kiho thei lo ahih manin ah, nakpi takin ah kong ngaihna uh, sini mate, kong phawkna uh lian mahmah hi cih hong theisak nuam masa ing. I biakinn zong a sawt loin suakta takin kihong ding a, pawlpi mite tawh biakpiakna nei kik khawm thei ding hi ci-in ah i lametna le i thungetna hi. Topa in midikte thungetna guaksuaksak lo ding hi cih lametna tawh pulak nuam masa hang. Hai le, Mission News kician taka hong pulak ahi, hong genkhia ahi ZAC khangno makai Tangkim Pu tungah zong lungdam hang. In hun hong hoih masiah hi ci bangin ah ko biakinn tawh kinai zaw deuhte in ah hong hanciam to zel ding hi ung ci zong theisak nuam ing. Tu-in ah Mission News i hih khit tak ciangin ah Topa kammal Sabbath School lesson i hih theih bangin ah a sau la lo khat hun la to in ah kikum khawm, pulak khawm ni. Masa in ah Topa Kha Siangtho makaihna i ngah nadingin ah ki-apna tomno khat nei ni. Topa Pasian lungdam ung ei. Ka muh ngei nai loh ni thak Sabbath thak ah nong khak toh man na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in kote hih theih om sun nangma kammalte pulak khawm khat le khat thak a kipiaknate ah nangma Kha Siangtho sathau nilhna ngahsak in. Tuni a ka zat ding uh setvante thupha hong piaksak in. Aw hih lai mun biakinn a kipan Malaysia gam sung le leitung mun tuamtuam a za ngaite ding phattuamna nangma sung kilamthaknate ngisak ta in. Nangma kammal ka pulaknate Kha Siangtho panpihna nong ngahsak nang Jesu min tawh na khut siangtho hong ki-ap ung hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Hai le, tun i lesson pen lesson sagihna hong hi to ziau leuleu ei guai. Quarter thak lesson sagihna hi ta. Quarter khat ah lesson 13 om hi in ah, a langval maw, a langval a zo hi ta hang ei. Hun hong hoih zenzen a leh tu 2020 quarter nihna sung Sabbath School a lesson kam ngahte zong mate i cihkhop theih nadingin ah kiphawksak hang. Zinglam ciangin hun lem om ciang i pawlpi group khawngah a banbanin ah i suaksak ni in, mi kim in lesson ngah zo lo hi teh maw. Tukal lesson sagihna i thulu in bang hiam cih leh kampau a thu le a kizoppih thute mate i lesson pen nak thupi mahmah in Lai Siangtho khiat dan ding, koici khiat ding, i khiatkhiat loh nading a cih pen tu quarter bup a i sin hi in ah, tukal a pen kampau a thu le a kizoppih thute, a Mang lai in ci leng language, text and context cih teng hi in ah, tua teng pen i lesson i thulu. Thubulphuh hong sim masa ning aw, lesson kam mah, lesson sagihna i kam nga i thubulphuh hong sim masa ning ei. Thuhilhkikna a lian 31 a neu 26 ah kimu thei hi. Thuhilhkikna 31 a neu 26 ah, hih thukham laibu la unla, note langkhatah teci dingin a om theih nadingin Topa na Pasian uh thuciamna singkuang gei-ah koih un. Topa na Pasian uh thuciamna singkuang gei-ah koih un. Note langkhatah teci ahi thei dingin. Tua pen i kam ngah i thubulphuh hi. Hih a diakin lesson tawh kisai a kicing zaw in a thei nuam a kan nuam ta ding ah, hih a diakin lockdown hun sung leitung bup tuam a om SDA pawlpi Zomite ci ni maw, khangthakte ahi zong khangmasate ahi zongin a kigawmkhawmna Zoom meeting la hi, Zoom lesson, Sabbath School lesson kikupna Friday ni seminar kinei zel in, kei zong nih vei khawng bek na kihel zo pan ing. Kawlgam nai 7 na kipan ah tua kihel leng, siapite in a kician takin hong hawm sawn thei man ah tua pen hun hoih mahmah le i hamphatna lianpi hi ci hong pulak nuam ing. Tua banga kihel kha lote in ah Sia Kham Bawi in zong hanciam den in tu zingsang ai ding zong hong pulak khin a man lungdam hang. Sia Kham Bawite, Pastor Lian Paute tawh zong nakpi takin lungdam hang. Amaute i gennate hong na ngai zo le uh cin kician zo lai hi ci kitheisak nuam hang. Ai le tukal a i thu i sinnate en suk ni in ah, Lai Siangtho kampau a thu le a kizoppih thute tawh kisai i et takteh, a masa penpen in ah hih leitung mi om population a kikan tak ciangin ah tu lian in ah billion 7.8 pha hi ci-in ah kiciamteh hi. Tan 7,000 le mate datama 8 ci ni. Leitung mi population. Tua om lakah kampau bekbek pen nam 6,000 val bang kizang a, i Lai Siangtho pen ahih leh nam 600 val bekin ah nei pan hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho thak le a bek neuneu ci mai ni, Late, Paunak kigawm cih bang mate tuamtuamte pen kampau nam 2500 val tawh kinei khin ta hi. Lai Siangtho bu taktak pen ahih leh kampau nam 600 val bek tawh kinei pan a, kampau kizang vekpi nam 6000 val hi leitungah maw. In leitung mi billion 1 le lang bangin ah amau pau tawh Lai Siangtho nei nai lo hi ci-in ah Bible Society ten ah pulak khia uh hi. Ahi zongin ah hih Bible Society te hanciamna mah tawh leitung mi billion 6 bangin bel Lai Siangtho kisim thei kinei ciat hi ci-in ah amau i Bible Society te pulakna pan ah kimu thei hi. Tuni-in ah eite in ah a diakin ei Zomite in ah ei pau ngiat tawh Lai Siangtho nei bek tham lo-in ah version nih le thum bang nei lai i hih manin ah i hamphat mahmahna tua hong pulak nuam ing. Hih bangin ah Lai Siangtho ei pau ah i neih tak ciangin ah tanglai-in Dark Ages hun lai-in hih Lai Siangtho pen Europe gamah a kiselcipna, galpan a langdo mahmahna zong i mangngilh loh ding maw, tua thupi mahmah hi. Tu-in ah i khut tungah inn kim bek lo-in ah mimal kim in ah, pawlkhatte in ah mimal khat in bu nga nga bang nei, ei Zomi sung nangawn ah. Hih zah i neih hangin ah khatvei lai-in ah Europe gamah i Lai Siangtho pen kiselcip in ah kibawlsia in kihaltum in kuaman sim thei lo-in ah a kilangdo mahmah hun om hi ci khat. Tua phawk kawmin ah i hamphatnate hang Topa tawh lungdam kohkoh ding. Ahih leh Sunday ni sinna, ni khat ni sinna in ni aw. Lai Siangtho telcianna. Lai Siangtho telcianna. I telcian hiam, i thulu in ah Lai Siangtho telcianna ci-in ah. Lai Siangtho tangthu siamte in a kan uh tak ciangin ah i Lai Siangtho bubup ah Job Lai Siangtho a ki-at masa pen hi ding hi ci-in ah ummawh uh hi. Job Lai Siangtho bu pen ki-at masa pen hi ding a, a at pen Mosi hi ci-in ah ciamteh uh hi. Tua khit teh Piancil ci a kipan a banbanin Lai Siangtho ki-at toto. Tua hi leh hih Lai Siangtho a om ma-in leitung kum tampi tak pai khin ta ci leng, Pasian in a mite bangci hopih ai tam, bangci, bang hong koici kilak ai tam, mite tungah Lai Siangtho a om ma-in i lungngai ngei hia guai, i ngaihsun ngei na. Ei bel Lai Siangtho i khut sungah nei sim thadah i zawzek hi ven maw. Lai Siangtho a om ma-in Pasian in mihingte tungah bangci hong kilak, hong koici kihopih, hong koici hopih hiam? Zoom panin ah siate tawh kikupna amau genna le tua kei phawkkhakte hong gawm ning in ah, Lai Siangtho i neih ma-in Pasian koici hopih hiam ci a khatna i conscience, i lungsim ngaihsutna tungtawn hopih hi. A zomah mang pan gentehna in Jacob-te, Joseph-te cih bang. Tua khit ciangin ah mangmuhna, Lai Siangtho lui-ah zong mangmuhna tampi om. Tua khit teh hih nature tabawa mate, piansaknate tungtawn pan zong Pasian hopih hi, hong kipulak hi. Tua khit ciangin ah ama i hong kep, Pasian hong kep hong donnate in zong Pasian hopihna mah hi, hong kipulakna mah hi. Tua khit teh a nunung pen ah, a nunung, ei hun nunung lamah Pasian hong kilakna a thupi penpen le muh theihna Topa Jesu ngiat Pasian hong kilakna lian penpen ahi hi. A diakin Lai Siangtho om ma-in ah, Pasian kilak zia pen i ngaihsutna pan, i mang sung pan, mangmuhna pan, hih kim le paam piansaknate, nature-te tungtawn le Pasian kep hong donna tungtawn Pasian hopih hi, hong kipulak hi cih tua gen nuam masa ing ei. Lai Siangtho bu i neih ma Pasian hong kipulak zia, hong hopih zia maw. Hiah i lesson in ah dotna khat hong dong in, sinna khatna, bang deihna tawh Lai Siangtho hong kipia hiam? Lai Siangtho hong kipiak, hih Lai Siangtho hong kipiak a deihna bang hiam? Dotna om hi. Bang deihna hong kipia i tam, i ngaihsun ngei hia guai? Pawlpi mite, sanggamte, Bang deihna tawh Lai Siangtho hong kipia hiam? A tomin gensuk leng, a thupi penpen ah hih Lai Siangtho hong kipiakna hang pen in ah gupkhiatna ngah nading, gupkhiatna ngah nading hi. A taktakin hih Lai Siangtho ah a vekin a ki-at hi lo hi, cih phawk ding maw? Pasian thu khempeuh le Pasian nasep na lamdang bawl khempeuh ki-at hi lo in ah, hih Lai Siangtho pen mihingte in gupkhiatna i ngah theih nading ciang bekah ki-at hi. A vekin ki-at ding le kuamah at zo lo ding a, kigelh zo lo ding, Lai Siangtho sungah ta zo lo ding hi ci-in ah Johan lian 21 a tawpna penpen ah, Johan Lai Siangtho bu tawpna pen lah hi, a tang tawpna pen ah kigelh hi. Lai Siangtho pen hotkhiatna i ngah nading cianga bekah hong kipia hi. Thuman thu om khempeuh a kikhopna hi sam lo hi. Vantung i tun ciang kicing zaw in ah Pasian hong hilh lai ding hi. A nihna, Lai Siangtho hong kipiak a deihna a nihna, khang tawntungah i phawk den ding. Khang tawntungah i mangngilh loh nading deihna hong kipia hi ve. Khang tawntungah phawk den ding, mangngilh lo ding. Gupkhiatna ngah nang khang tawntungah i phawk den ding, a zomah vantung gam nunzia i theih nading, vantung gam nunzia hih leitung mahmah i ciapkholh theih nading. Tua pen a Lai Siangtho suang lak, tuate vantung gam nopna hong ciamkholhsak nuam ahih manin ah tua hong kipia hi. Cih bang tengin ah, ken hong kaikhawm ing ei. In a Lai Siangtho mahmah dong ni aw. Bang dinga Lai Siangtho hong kipia hiam cih leh Timoti nihna a lian 3, a neu 16 le 17 sim ni aw. Timoti nihna a lian 3, a neu 16 le 17, Lai Siangtho bang dinga, bang deihna hong kipia hiam cih leh, Pasian na a sem mite micing tak hi-in, na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Lai Siangtho hong kipiak a deihna. Tua teng tom kaih lehang, na hoih namkim i sep theih nading a khatna ah, a nihna ah thuman thutak hilh nading, a thumna ah a khialte tai nading, a lina ah a man lote a mana puah nading, a ngana ah a mana nuntak theih nading, thuhilh nadingin ah a manpha mahmah i Lai Siangtho hong kipia hi. Lai Siangtho hong kipiak a deihna. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho thute eite in ah thupi simin ah i telkhialh loh nading Kha Siangtho lamlahna tawh ki-aptak a i sim den ding. Paul in ah Timoti laikhak nihna sungah hih bangin hong gelh hi. Lai Siangtho hong kipiak deihna pen na hoih namkim sep theih nading a manpha mahmah thuhilh nading hong kipia hi, a deihna bulpi maw. Lai Siangtho mun khat sim lai ni le, Thuhilhkikna lian 32. Thuhilhkikna lian 32, a neu 46 le 47 sim lai ni aw. Amaute kiangah hih thute khempeuh limtakin zui unla, na tate uh a zuih dingin na hilh theih nadingun, tuni-a note tungah kong gen thu khempeuh na lungsim uhah koih un. Bang hang hiam cih leh, hih in note adingin a thuneu hi loin note nuntakna hi a, a luah dingin Jordan gal khatah na paina gam sung uhah hih thu tawh sauveipi na hing ding uh hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho hong kipiak a deihna in ah sauveipi nuntak theih nading, khansau theih nading, lei thupha, van thupha ngah theih nading hi. Thupiakna ngana ah, leitungah nuamsa na khan a sau theih nading na nu na pa zahtak in. Lai Siangtho hong kipiak, bang deihna hong kipia hiam cih leh, den a i gen teng khempeuh banah i khansau theih nading hi cih sinna khatna, Lai Siangtho telcianna thulu tawh kisai tua teng ci ni. Sinna nihna, Monday ni sinna en suk ni aw. I thulu in ah bang hiam cih leh, kammal le a khiatna. Kammal le a khiatna. I lesson ah i et tak ciang kampau khempeuh in ah Kawl pau, Mang pau, Hebia pau, Greek pau, Zo pau, mate. Kampau khat sim khat sim in ah khiatna thuk a haksa, khiatna a haksa, pulak dia haksa, khiatna thuk, kamphen dia haksa nei ciat hi cih pen kimu thei hi. Ama i deihna bang taktaka, a man taka, bucing taka i letkhiat theih loh, pulak theih loh, kampau sim in ah khiatna thuk nei kim ciat hi cih pen kimu thei hi. A gentehna mawkin ei Zo pau bangah nungkal a Pastor Lian Pau gen, sangkil ci bang, khangthakten thei lo mai dei maw, mu ngei lo ding, amau hun a zong om nawn lo mai thei. Sangkil ci bang pen Kawlpau khawng tawh gen dih le baih vat lo dei ve, Mangpau khawng tawh gen dih le. Kawlpau bang Menggalaba ci bang pen a Kawlpau a a tangzai zah a Zopau khawng let dih leng lemtak mel lo ve. Mun khempeuh hong kizang thei tak lo. Lai-atna tawh a letkhe dih leng hong lem pha lo cih dan. Manglai bang supa ci bang mate, ei pau a at dih leng amah i Manglai a a but zah ei pau a picing zo taktak lo. Tua mah bangin ah kammal khat sim khat sim in ah khiatna thuk nei ciat hi. Tuni a Monday ni sinna i lesson sungah zong Hebriate pau ah chase ai tam maw? A aw kaih thei kha ngei, sin ngei lo i teh. Manglai in ah, Mangpau in ah mercy cih pen le shalom cih pen a khiatna bucing taktak i pulak thei lo hi, kiletkhe siam thei lo hi ci-in ah tuni sinna nihna kimu thei hi. A diakin hih Hebriate pau chase, mercy cih laimal pen ei pau in ah a tomin gen leng lainatna cih dan khawngin a khia, a let zong om in, a zang zong om in, amah i Hebia laimal taktak i hih mercy, chase i a khiatna taktak in a bangteng huam hiam cih leh Pasian itna, Pasian hoihna, Pasian hehpihna le Pasian thuciamte cihnopna hi. Tua teng khempeuh a huam kim in ah mercy, chase, Pasian itna, Pasian hoihna, Pasian hehpihna, amah thuciamte, hong it a tate tawh thuciamte, teng khempeuh a huam kim a mercy, chase hi. Ang ei Zopau a i hian Lai Siangtho lesson in pawlkhat hong pian ah, tuate a banban i sim leng hun sawt deih ta maw? Tua bangin ah Lai Siangtho sung a khiatna tuamtuam in na zang a, ama khiatna taktak tua i gen teng hi. Tua khit teh shalom cih tawh kisai in zong Manglai in ah peace ci-in ah kilet in, ei pau a hih shalom i khiatna taktak a kicing a kiletkhe siam lo, kiletkhe thei lo. In ah hih shalom i a khiatna taktak, a deihna taktak in bang hiam cih leh Hebia lai a shalom i a khiatna taktak in ah pumbit, munkhat beek vang lo, huthia lo, pumbit, ahih kei leh picing, pumbit picing, om muang kha muang cihna hi shalom i khiatna taktak. Tua ahih manin ah Job a lian 3 a neu 26 ah Job in, Job in ah haksatna, dawimangpa zetna hong tuah tak ciangin ah shalom ka nei kei hi ci-in ah na pulak hi. Job a lian 3 a neu 26 ah maw, shalom kisam ing, bitkimna, picinna, khamuanna kisam ing, ka nei kei hi, tua pen kisam ing ci-in ah na pulak hi. Tua ahih manin hih dawimangpa suksiatsa oxygen tawh a nak liailiai lai bek i leitungah zong nakpi takin ah hih shalom i kisam pha hi. A diakin ei Seventh Day Adventist te in ah Sabbath ni simin ah maitai takin ah Sabbath shalom ci-in ah i kimuak ding, i kidawn ding, i kihopih ding pen nakpi takin thupi kan hi. Tua in bang hiam cih leh Sabbath ni-in ah Pasian tawh i kikholh manin a sang penpen khamuanna, tawldamna i ngahna, i pulakna, Sabbath shalom cih den ding maw. Sabbath ni pen Pasian tawh i kikholh ni ahih manin ah Sabbath ni-in ah a sang penpen Pasian tawh kikholhna tungtawn-a nopna, khamuanna, daihna i ngahna, i pulakna in ah, hih bangin ah Sabbath ni-in ah Sabbath shalom ci-in ah i kimuak den ding thupi le kisam hi cih sinna nihna tungtawn-a gen nuam hang. Ni thum ni sinna thumna, Tuesday ni sinna en suk ni leng, a kigen mun kammal le a kigen mun kammal a kizopzia le a khiatna cih thulu maw. A kigen mun kammal a kizopzia le a khiatna. Mang lai-ah repetition cihna. Gen kikkik, pulak kikkik. Hih Tuesday ni sinna zong ken hong tom kaih ziau ning in. A diakdiak in ah gen kikkik, repeat kikkik, repetition pen Lai Siangtho sung tampi om in a kigen kikkik. A diakdiak in ah hih Hebia ten ah, Hebia mite in ah Pasian omzia a bul gen uh tak ciangin ah, a bul gen nop uh tak ciangin ah thum vei kizom gen uh hi ci, lesson pan kimu thei hi. Hebia mite in ah Pasian omzia tawh kisai a bul gen nop uh ciangin ah thum vei kizom gen in ah pulak uh hi. Hiah Piancil a lian 1 a neu 27 ah en lehang, Pasian in piangsak hi, ci-in ah thum vei Piancil a lian 1 neu 27 ah kimu hi. Pasian in piangsak hi, bawl hi. Pasian i omzia bulgenna thum vei kizom in ah Hebia ten pulak hamtang uh hi. Isaiah lian 6 neu 3 ah bang kimu hiam cih leh, vantung mite in ah siangtho, siangtho, siangtho hi ci-in ah phat uh hi, bia uh hi ci-in ah kimu leuleu hi. Pasian i zia taktak Hebia ten a pulak uh teh thum vei kizom gen in ah pulak uh hi, Lai Siangtho kansiam ten na mukhia uh hi. Bek tham lo-in ah hih Daniel lian 3na i et tak ciangin ah, tua Nebuchadnezzar kumpipa in milim tawh kisai zong pen kua vei tak na gen mawk ahi ve. Cihnopna Pasian tawh kisai le Pasian liatna pianzia gen nop tak ciang pulak kikkik, pulak kikkik mai uh hi. Cih hih Tuesday in sinna tungtawnin ah gen nuam hang. Hebia mite in ah Pasian liatna tawh kisai Pasian pianzia gen uh teh thum vei kizom gen uh hi, pulak kikkik uh hi. In hih a dangah ei mihingte ci le sa lam panin gen kik leuleu le hang. Mihingte pen khatvei bek gen tawh a kicing lote ahi hi. A telsiam lo, a sangsiam lote, siate bangin sang naupangte thum vei hong vaikhak in ah mangngilh lai. Nu le pate hong tate gengen in ah khualam bah lo kuan ciang, Malaysia zong nasep pai ciang tate vaikhak in vaitunte na mangngilh lailai thei. Mihingte pen khatvei gen tawh a kicing lo, a tel zo lo, a telsiam lote ahi hi. Tua ahih manin ah, gen kikkik a kulte, a kisamte ahi hang cih maw. Tua mah bangin ah Jesu in zong leitung a vak lai-in ah a nungzuite kiangah, a thungaite kiangah, note kiangah khatvei kong gen kik in ah na ci zelzel ahi ve. Khatvei kong gen kik in ah note khat le na khat na ki-it un ci bangin ah na gen kikkik hi. Mihingte pen gen kikkik a kisamte hi hang. Tua mah bangin ah Peter kiangah zong, Peter aw, Simon aw, nong it hiam ci-in ah thum vei tak na na dong se hi. Hi-in ah deihna tampi tak nei a, Pasian pianzia tawh kisai pulakna le mihingte i kicin lohna ci ni mah tawh, i mawhna i suksiatna hangin ah mihingte pen i khuak i ngaihsutnate tampi kisai man khatvei gen tawh kicing lo hi hang, pulak kikkik kul hi cihna le Pasian i pianzia liatna tawh kisai Hebia ten bul gen nop ciangin ah gen kikkik uh hi, thum vei kizom bangin gen uh hi cih Topa Jesu tungtawn le hih Lai Siangtho tungtawn ah tua teng Tuesday ni sinna pan a gen hi ni. Nili ni sinna, Wednesday ni sinna en leuleu ni aw. A thu le a kizoppih thute. Text and context. Manglai in a thu le a kizoppih thute. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah hih Lai Siangtho kammal, Lai Siangtho thute in ah kizoppih nei diudeu hi. Kizoppih nei diudeu in ah amah kia khat guak a tang din, a tuam din cih bang om lo. Thutang pek cih bang om lo hi. Pawl lo pawl, pawl lo pawl nangawn pawl hi lai ven maw. Lai Siangtho pen kizoppih nei diudeu in ah amah guak a tang din om lo hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho khat, kammal khat i telsiam nadingin a khiatna, ama gen nop, a thupuak taktak, a message taktak i telsiam nadingin ah a chapter but a gentehna in Sawltak a lian 10 bang ahih leh a neu 1 pan a tawp dong, a chapter bup, tua tawh i tel zawh kei leh a sawltak buppi, tua tawh i tel zawh kei leh Lai Siangtho buppi a i sim ding hi. Lai Siangtho kammalte na kizoppih nih deuhdeuh a, amah kia tang din om lo ahih manin khat bek sim tawh i khiat ziau a leh tua na hong paikhialsak thei ding hi ci. Maw, text le context, a thu le a kizoppih thute cih tuni Wednesday ni i thulu hi. Tua ahih manin i Lai Siangthote i sim tak ciangin ah, sim bek lo in ah, i sim tak ciangin ah i khiatkhiat loh nadingin ah nak thupi mahmah hi. Mun khat guak i sim teh, a chapter bup a i sim loh teh, ahih kei leh a lian buppi a i sim loh tak teh, Johan bang ahih leh a patna pan, mate, a lian 1 pan a lian 21 dong ci bang i sim loh tak ciangin ah kipaikhial thei. Gentehna nih le thum khawng gen suk pak leng. Luka lian 16 a neu 19 pan 31 ah sumhaupa le Lazarus tangthu na om hi. Mi tampi tak in hih a sim teh, a tua mun bek sim ahih ciangin a takpi a la pah lian mawk ahi ve. A tung deuh zong na sim hen la, a nuai deuh zong na sim leh, ahih kei leh a chapter bup in na sim leh telkhial lo ding hi. A taktakin sumhaupa le Lazarus tangthu pen gentehna hi ci-in ah Lai Siangtho ah ki-an ngiat hi. Hih Lai Siangthote a bukim ah om khol kei cin, pawlkhatte na en le uh cin, a tawpna lampangah kammal thupi, gentehna cihte, na lamdang bawlna cihte na ki-at ding ah, tua takah hih Luka lian 16, mate, tua sumhaupa le Lazarus thu zong gentehnate lakah kihel hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho kammalte in kizoppih nei deuhdeuh a, khat bek sim ding hi lo hi. A tung a nuai a chapter bup a sim ding hi. A Lai Siangtho bup bup a khiatkhop ding hi. Maw, a nihna, Peter mangmuhna tawh kisai zong, Sawltak a lian 6 neu 10 panin ah 16 sung ah kimu in, Peter mangmuhna, tua sasiang le sasiang lo a muhna, mi tampi takte in hih a sim uh teh tha ngah mahmah uh hi, halleluiah ci zo kei. Thangah huai mah, lungdam huai mah. Aw, a tung deuh, ahih kei leh a nuai deuh tawm sim lai leng, ama i thupuak taktak kitel pah ding hi. Sasiang le sasiang lo a genna hi dihdih zel loin, Peter in ah lungdamna thu tawh kisai, a lungsim ah siang lo cih Gentile-te kiang pai theih nading cih a genna hi zaw hi. Tua manin Lai Siangtho in ah kizoppih nei deuhdeuh a, mun khat bek i tanglak a leh kipaikhial, kikhekhial thei hi. A thumna, gentehna khat leuleu, Kahla lian 2 a neu 6 bang, tulai ah mi tampi siapipite gen, nungkal zong tawm gen khin hangin, Kahla lian 2 a neu 6, Sabbath ni ka beisak hi cih tawh kisai zong, a tua bek, mun bek sim lo ding, a patna pan a nuai a sim lai leng ama i thupuak kitel ahi ve. A taktakin Zolai ah beisak a kici hang, Kawl lai le Mang lai original zaw ah beisak kici lian lo, mangngilhsak kici. Bangbang hi leh a beisak ahi ta zongin, tulaitak bang kha nih bang hi tai ven. Kuamah biakinn ah kikhop loh. A beisak mah tawh kibang ahi ve, Nipi nite, Sabbath nite. Mah tawh hi lo hia? A chapter bup a sim ding kisam hi. In, Johan lian 13 ah i et takteh, Peter in tua Johan 13 ah thupiang pen a context, a kizoppih thute na tel lo, a thudap phah, a tawphah na tel lo mawk ahi ve. Tua bang thu om hiam cih, Peter in a context a tel loh zia. Topa Jesu in ah a nungzuite khe silsak ding kithawi banban hong silsak, Peter kiangah tun takteh Peter in ah, Topa, no, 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 no. Lian ahi ve. Kei khe nang sil buang lo ve. Context tel lo luai ca. Topa Jesu hong gengen in ah, Peter, na khe ka sil kei leh nang le kei kipawl thei lo ding hi aw, a cih tak. Eh, Topa, Topa leh ka pumpi hong sil lo, ci lumlum leuleu. A context a tel lo man ahi ve. Tua ahih manin ah context i tel ding, a thudap phah, a tawdap phah, a kizoppih thute i tel ding thupi hi. Mun khat bek i sim a leh khekhial ding hi hang cih tuni Wednesday ni sinna tungtawn ah i phawk ding thupi mahmah hi. A diakdiakin Lai Siangtho i sim teh a thupatna pen sim leng tua thupi mahmah hi. A gentehna in ah Galati Lai Siangtho bang, kua in ah kuate tungah a khak a gelh, bang deihna tawh gelh. Paul lai-atte bang Khristiante tung vive a gelh hi. Tua lai Khristiante kuate hiam, tua lai Khristiante in bangteng ne a, bangteng ne lo hiam cih pen Theihsa, understood ahi ve. A thupatna sim le hak tampi tak i Lai Siangtho i sim teng telsiamsak zaw ding hi cih gen nuam hang hi. A diakdiakin hih tengah i Wednesday ni i lesson hong gen inah Adam bang a min inah Adam hi napi in amau Hebru te inah bangci bang zang kawikawi bualbual zel hiam cih Adam cihte mihing cihna zong hi. Hebru ten maw Adam a cihte mihing cihna zong hi inah leivui a cihna zong hi. Tua khit teh pasal a cihna zong hi inah mihing pasal, mihing numei pen Eve, mate Eva ci ni. Ci bang hi inah tua khit teh hih Adam i cih pen Jesu zong na hi thei mawk ahi ve. Topa Jesu pen Adam nihna hi. Lai Siangtho thak lamah. Ci bang inah kizoppih thute i kansiam ding thupi mahmah hi cih Wednesday ni tungtawn pulak nuam hang. Thursday ni sinna en suk ni ei le. Laibu le a thupuak. I Lai Siangtho le a thupuak. Laibu le a thupuak tawm en suk ni aw. Hiah i et tak ciang inah laibu le thupuak tawh kisai inah laibu khempeuh lakah Pasian thu tawh kisai a kitam at penna mun laibu inah Lai Siangtho bek mah hi. Pasian thu tawh kisai a kitam at penpenna laibu Lai Siangtho bek mah hi. Tua lo laibu dang om lo hi. Hih Lai Siangtho pen mun tuamtuam pan, gam tuamtuam pan, mi tuamtuamte in a thu tuamtuam teng a gelhkhop uh a kigawmkhawmna na hi hi. Hih Lai Siangtho i et tak ciang inah pawlkhatte bang pen genkholhna, pawlkhatte bang tangthu peuh na hi mai, pawlkhatte bang laikhak peuh na hi mai. Mun tuamtuam, gam tuamtuam ah thu tuamtuam tawh kigelh. Genkholhna zong om ei, tangthu zong om ei, laikhak zong om ei. Ahih kei leh a kigawmkhawm ziazua zong om, gentehna inah Late laibu sung bang. Mosi gelh khawng zong om tuak mai ahi ve, David khawng a tuamtuamte mate. A kigawmkhawm hi inah bangbang hi ta leh hih Lai Siangtho pen tua bang inah tangthu khawng om in, laikhak khawng om in, genkholhna khawng a kigawmkhawm khawng hi mah ta leh hih Lai Siangtho a thupuak bulpi inah Pasian thu vive hi. Pasian thu vive hi. Hotkhiatna, nuntak tawntungna i ngah nading tawh kisai vive hi. Vangam i tun theih nading tawh kisai thu vive hi cih i upkhiat loh ding, i muanmawh loh ding thupi mahmah hi. In Lai Siangtho tangthu siamten a kan uh takteh hih Lai Siangtho sungah Pasian hummop i cih Lai Siangtho bu pen pawlkhat bang a lai-at kithei lo hi ci mawk ahi ve. A gentehna inah Esther khawng, Ruth khawng, Samuel Lai Siangthote, Khang Tangthu laibute a at kithei cian lo hi ci inah gen uh hi. En bel i upmawh, tua hi ding ki-upmawh ci bel om e maw? Tua hi lian hi cia kithei cian lo mai phial kei ahi ve. Hi mah ta leh bangbang ahi zong inah hih khempeuh inah a thupuak pen inah Pasian thu vive hi a, dena a patna gen Lai Siangtho bang deihna hong kipia hiam? Nuntak tawntungna i ngah theih nading, vangam i ciapkholh theih nading deihna hi cih maw? Tua teng hi in ci i lesson i gen theih maw? Maikal ciangin ahih leh pen bang thu gen dih hiam cih leh piansakna, Piancil bu in a tawpha khenkhatna hi pan. Piansakna tawh kisai maikal ah hi in cin. Hun liam a om leh zumto zel ni in, thukhupna tawm hong gen ning aw. Tukal ah i lesson teng thukhupna, hiah i lesson bu ah ki-at ngiat hong sim ning ei. Kei ngaihsut tawm, kei phuah tawm mai lo, lesson siapite at maw. Koi teng dap pha ngat uh hiam cih leh The Great Controversy lai maikuana pan a ngatkhiat hi inah, Pasian in eite hotkhiat nang a kisam thute a thubu sungah hong pia khin zo hi. Pasian eite hotkhiat nang a kisam thute a thupia khin, a kisam thute a thubu sungah hong pia khin zo hi. Tua Pasian kammalte peuhmah vanglian le puk thei lo cih i san theih ding kisam hi. Infallible, khial thei lo, puk thei lo Pasian kammal hi cih i san thei ding thupi hi, kisam hi. I gamtat zia ding, upna thuguihpite le theihna khantoh nading ahi hi. Hih Lai Siangtho pen i gamtat zia ding, thuguihpite le i theihna khantoh nading hi. A kisam loh peuhmah Pasian in hong mawk lah lo in ah, Kha Siangtho makaihna lo peuhmah tawh hong kilak lo hi, i Lai Siangtho thute. Tua ahih manin ah thu khat panin ah Honpa in ama thute le ama hong hilhsa, hong telphatsak nadingin Kha Siangtho hong sawl ding hong kamciam hi. Hih ama kammal sungah hong gensa thute i tel nadingin ah Kha Siangtho hong sawl ning ci-in zong kamciam lai hi. Lai Siangtho bu pen, hih i Lai Siangtho bu pen in ah Kha Siangtho humop ahih manin Lai Siangtho a langdo thudang peuhmah hong hilh ngei lo, hong gen ngei lo ding hi ci i phawk ding. Lai Siangtho tawh kilangdo hong hilh amah leh Paul in a diakdiak a ama hun lai-in bang na ci hiam cih leh, kote thuhilhna tawh kituak lo thu hong hilh a om peuhmah leh hell sung tung hen na ci lai ahi maw. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in ah Lai Siangtho tawh kilangdo peuhmah hong hilh ngei lo ding ahih manin, hih Lai Siangtho tawh kilangdo hong gen a hilh a tangko kha mah leh, tua pen Pasian nasem taktak, Pasian kiang pan thupuak ngah taktak hi lo ding hi ci i theih nading tua teng gen ni. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, i telsiam loh thuthuk thumanphate Kha Siangtho Pasian mimal kim tungah hong hilh hen la, tuni-a Sabbath Shalom, Sabbath nopna, i biak Pasian tawh i kizopna, i kikholhna tungtawn a sang pen nopna, khamuanna, daihna thupha mimal kim Topa'n hong tungsak ta hen. Lungdam hang ei le, pawlpi mite, Happy Sabbath. Den sawt lo in ah, tu zawh sawt lo in ah, minute 5, minute 10 ah, i pawlpi senior pastor, Pastor Daniel in ah Topa kammal tawh tha piakna khanvakna nei kik ding hi cih tua hong pulak nuam ing, kuamah na ciahsan nai kei vo. Lungdam ei le.